Hintay nga ti tata panang sarabu ken Jesus nga ariti kapya idir itay nga ikanta ti tinatanok na Hosana Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo, ti kararag tayo, ti pagyaman, da Jonathan, ken Florencia Gabayne, ken ti pamilyada. Kakabsat, ti Diyos, intalik na kada tayo, tinaduma-duma at alugading, sanikwa, sirib, kananyaman nga paglaingan, namnamaen na nga daytoy, mananam dagiti kakabsat tayo, mariin na dagiti kakabsat tayo kas pagyaman iti Apo. Agkamatalik tayo iti tulong ken grasya na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti nasantuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon.
iti kangatwa, ket ditoy daga kapya, kadagiti tattao na imbag ti panak naknakemda, ibunan nagtaka, itanok nakapagrugbabanda ka, daydaya wenda ka, agyaman kamken ka, gabuiti naimdakla, adayan mo, gloria iti Diyos, iti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Hesu Kristo, bukbukto nga anak ti Diyos nga apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama, gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo, awate kadaitu arararaumi, sika situtugan, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami, gloria iti Diyos, iti kangatwa. O Apo Hesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nang nangruna nga ipakitam ti pannakabalin mo, babaan ti panangaasim ken pamakawan mo, iburay mo kad adi agres at tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Amos. Kuna ti Apo ang manakabalin amin, asi kay tupay da kayo ananamay ti biyag na ditasyon. Asi kay tupay da kayo ngagid idda kadagiti napipintas ken nalamuyot as sofayo,
ken nagsidsida iti karne ti urbon a karnero, ken baka a nagapu iti arban. Pagayayat yu tagputar iti kanta, akas ken ni David idi, ket tukaren yu iti arpa. Aginom kayo iti binurburnay nga arak, ket sapsapan yu ti bagiyo kadagiti kanginaan abang banglo, ngem saan kayo ngagladingit iti panakadadael ti Israel. Ngarud, dakayto ti umuna amay talaw, akas balod iti sabali adaga. Agibuston dagiti panagrarambak, ken padayayo. Ti sao ti Apo. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Kanayon nyo atong palen ti Apo ti Karina. Isu ti mangtet ti ustisya kadagiti mayrurumen. Ken mangtet ti daraon dagiti mabisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Luktan na ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti mailupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti ganganaet. Saranayan na dagiti balo ken ulila. Lapdan na dagiti managdakdakes iti panggepda. Agnanayon ti panagturay ti Apo. Wen osyon agarin to di Diyos mo iti amin a tiyempo. Ti may basa na adaw ti umuna surat ni San Pablo ken Timoteo. Sika, kas may sa tao ti Dios, ikagumaam asuruten ti kinalinteg, ti nadyosan a biag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos, ken kinatakneng. Makirupak ka anaimbag, iti natanok adangadang ti pamati. Gunudem ti biyag nga agnanayon, anangayaban ken kay ti Dios, iti impakaamom ti kinapudnom, iti sango ti ado a saksi. Ita, bilinen kay ti matang ti Dios, a paggapuan ti amin a biyag, ken iti sangwanan ni Jesucristo, anang saksi ti kinapudno, ti saklang ni Poncio Pilato. Sa limat-betam ti bilin, ket di mo'y palubos a matulawan wenno ada pakababalawan aging gati aldaw a panagparang ni Apo tayo a Jesucristo. Inton dumteng dayta a tiyempo, iparangarang to ti Dios, ti madaydayaw ken kakaysuna amang ituray, ti ari ken Apo dagiti Apo. Isulaeng ti sana matay, agnaed ti silaw nga awan iti makasideg. Awan ti siya sino man ang nakakita ken kuana. Awan ti makakita ken kuana. Adda kuma ken kuana iti dayag ken agnanayon a panakabalin. Amen. Ti sao ti Apo. Diyos na po tayo. Alle, alle, alleluia, alleluia, aminat, alle, alle, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti Pariseyo adda idi may sa abaknang akanayon asi kakawes kadagiti agkakangina alupot
Inaldaw met nga agbibiyag asibuboslon. At damat may sa anapanglaw nga agnagan Lazaro, nalapunos iti gaddil. Inaldaw ang maipan iti ruangan iti balay iti baknang. Tartarigagayan na ngamin apidpiden ti bisin na kadagiti marigreg iti lamisaan ti baknang. Pasaray mapandildilan dagiti aso ti gaddil na. Natay tinapanglaw ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met ti baknang ngem na itanem ket na itanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades timmangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impokkaw na ama Abraham kaasyan nakadi. Ibaon mo ni Lazaro amang babasa ti ramay na ket palamiisan natoy dilak. Takas taunay ti panakatutuok ko iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, anak ko, laglagi pem akabayatan di panagbiag mo, adda amin ken ka akinabak, adda amin akinabak nang ken ka. Ngem naglakam ni Lazaro iti rigat. Itan, adda ditoy amaliwliwa, adda ka dita amatutuok, saan la adayta? Adda dakkel ayuyang tinagbaitan tayo, tapno saan na makabalasiw dagiti mayat nga umay dita, manipod ditoy, wenno dagiti aggapo dita nga umay ditoy. Dawatek nga rod ama kinuna ti baknang, nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak, tapno bagbagaan na dagiti lima akakabsat ko alalaki sadyay. Amangan no umay damet ditoy ayan tituok. Ngem kinuna ni Abraham, adda ni Moises ken dagiti propeta ang magbaga kadakwada. Bayam dagiti kakabsat mo adumngeg iti sauda. Saan nga umanay dayta ama Abraham, insong bat ti baknang. Ngem no agungar ti maysa kadagiti natay ket mapan kadakwada, agbabawi danto kadagiti basbasol da. Ngem kinuna ni Abraham, no di dadinggan ni Moises ken dagiti propeta, di danto met la mamati. Uray pay no adda agungar kadagiti natay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Adda nayasaynak iti kayal alis ko iti maysa nga parokya. Anyo nga damagan man no sinno ta amok nga damarmaritisyo niya. Kadagiti matattao ijay parokyanos amin. Welcome Father, welcome. Thank you ako nakmad nagparamid da pay ti tarpulin ko jay pala rupak ta pandaing kabul amok lang arod nga kagurgura kon ta nagpangit apan da pala pinaikkan ti tarpulin jay rupak ing kabil ko jay ayan ti kulungan ti manok kon so jay sipi tendan. Welcome ko na da. Thank you ko na. Kabigatan na mamigat kami. Kaday may nakasapsapa. Hello Father, good morning. Umayak man makipangan. Ay wan amam may kan. Nya si dayo tinangawan na si dami. Napayang nga bulong ti marunggay, dasagpaw na nga ulo ti bangos nga pangkis. May sagagay sakam nga daing nga daytay siksikan plus sagagay sakam nga itlog. Kati kunana ka, ay, kunana di si dami ka, ay, kunana. Jirupa na nagbaliw, may kanatamangan tayo, hindi na magkayat ti umay manganan. Siyempre no, diyan mo no taga ano daytoy. Baka ti expectaran na mga sinami ka, spam, nagitay bacon, nagitay tosino, corn beef, nagitay mga tatinamnamaan na gayam. Kung hanak particular iti masida, uray inya. Ang laka nga nabangles mo't angam, no kapilitan no napiting akin na imas latamat. Hanak nga particular, ta isumot indakdakkel ko ngamin. Hanak mga naruam nga agsitsida kada kita, agbirbirok kada kita kung kunayong katustusino kada ko. Basta natural lang. Uray ti pagiddaan. At na kita na mga agayan best da, iya ayan ti pagiddaan da. Damdamok ti agidda ti foam. Seminarista ak idite bawal awam met hangka mga mabalin nga wanti foam mo.
Apo damot pum ko ginatang ko dati kaiingpisan nga kastan ni agidda ak kasla ako malmes. Jak naruwa mata. Anya pagiddaan mi ngamin. Ikaman amuyo ti ikaman. Numnumot adda dati pang pamilya nga ikaman no amuyo dayay dati da kay amin ka nakatatidog. Nakakita kay ti kasjayan. Tay silag. Dayay nulukutam dayay ti panagidulin mi dayay haming ako pinan lukutam. Ang kasamo nakakita kasjay. Ipasangger mi yan ti diding yan ti silad ko nami nga nulin nemangan kanayo nak nga ijeng aglemeng ammo dalatan ang adda kay jeta naglaka mo ji ikamen mulati ammo kapag lemeng idi kuan adda bukod kun nga ikamen ta nagsasaruno kam nga rod ni manang na iyanak 1974 ay 1972 74 ni ma siyak 76 ken 77 daading ko digat ubing kami at kaabay da inangan awan tinang kudkod tibukot ko nga kudkod man tibuk awan ti kasjay kanyak alaem ta ikamen mo ta ikamen ko idin addan dagitay malagipyo dagitay plastic nga blue yellow red dagitay kas lanalaga-laga kay pinakakita kasjay sa bagay social kayo nga taga Salcedo ta nayanak kayo ka foam nga dagosen kada pampers nga tan da kami kay lampin pailan manong ko may kawaluak lampin ko pailaan namuyo at lampin. Kada bukod ko nga pumidin numnum mo day di amang kumat ammo na mo ti agkarpentero basit di na pay saya atin mo di datar mi imbes ko mga ti datar na kaday tay kiling wono na unnat nga kawayan day tay mo bayog nga bukol di buko na amuyo bukaw no maitira di buko mo anyo maawatan dati ta rich kids kayo kas jati di makkelan mi iso nga di damdamok ti agfom kasla ak malmes honestly kasla kala nga makaturog na pudot ti bukot ko nak ide tamay mayat di datar apaya kita nyo mati maibasa denggen nyo nga nasayaat da kayo nga baba nang si kayo pay da kayo ananam ay tibiyag na dito'y Salcedo da kayo nga agid idda tinapipintas ken nalamuyot asufayo ayay nakasopa ka ang over ka to aga arak to malata pa dam agsinsida iti karne ti urbon na karnero kunana pagayayat yu ti agputar kunana ngamin daytoy surat ti libro ni Propeta Amos daytoy ti imbagana kada kayo nga tagasyon kunana pag anya kunana agiinom kayo ti binorburnay nga araw narawo da mula nakarkaro da mga taga Salcedo adag ito binurnay datayo ka 1.5 laang binorburnay nga arak niya ka agusar kayo ti bangbang longam kunana ngem saan kayo nga agladingit ti pannakadadael ti Israel na barayuboy abiyag ito ibanghelyo na ikonektar anya ti ibanghelyo at damay sa aba nang kanayon nga mangmangan nakakawus ti napintas at damot may isa nga na pobre agpalpalama ni Lazaro na lapunos ti gaddil nakanibaan siguro adatoy dildil patan ti aso jay gaddil na mapanmangan ti murkat amuyo ti murkat murkat han nga murkat sa bali ti murkat datayo murkat di mo numangang datayo nga minti stable food tayo inna poy haan katimurkat daya marigreg nga inna po dya aglawlaw ti plato maawatan nyo haan day diinang ko kagura na ti namurkat nga mangan nadagtinatinag yayan ti abay ti ruar ti platom ti adda ti pagsa sa umi nga naugaw amoyo ti naugaw nadaras kano nga maibos jay nagyan jay pamagasan naugaw kunana tadagiti murkat kanya mihaan laeng nga kasya nga ibasura mon or orayon dagitay aso tay sumeti hangka nga mangala tinasayaat nga kanen di kanen ti aso mi ke di murkat naginnawan danumam tumet ti duadangan iso ti kanen ti aso kasya mo kanya mi danuman mi kati murkat kanya mi na malas iso nga numabalbalin nalinis jay platom at damo do dit makitam nga kala ja narwam nga makakit-kita nga daytay nga mangan ka nga dagitay mangan nga nakawarwara jay ruar ti plato at dakas jay kasla tagimalasen da
Sa bali di idea tayo timurkat, kin idea da ito ibanghelyo timurkat, anya-kanya da timurkat na barayuboy nga lamisaan, ti kanenda unleavened bread, tinapay nga awan ti libadura na, awan ti tisyo kada pagbugwan kada kwa, data idta nga banda, wine ti inumanda, haan nga danum. Kaanya ti ba ipagbuggo dano naman ti kaji da, pagpunas da, mangalad na mo ilagi tinapay, sigun kadagiti agad adal ti Biblia nga eksperto, jak pa'y nakakita mo ka iditikas jay, ni siguro nati ka adday din. Iso ti ibaleng da di baba, di sirok ti lamisaan kanen ti aso, iso ti mapankan kanen ni Lazaro, iso ti pagbibiyag na, dildilpatan ti aso, kanukit kitaan tayo, tatanga panawon, basol ka diti adda sa nikwana, apay dakes kalauna yun no naparaburang ka nga nagbiag nakapaadal ka kaadda maigatang mo ti kayat mo makaidda ka mo iti sopa, basol ka dino adda mo sa position mon, haan ti berberuken ni Apo Jesus di jay, addaan ka man, anya ti adda nga talent king ka, anya ti adda nga sanikwa kanyam, sanikwa, talent, adal, position, possession, ti birbiruken na, kas anong nga aramaten, tapno ag benepisyo ni kabsat mo. Taapay ang amin. No dadduma, ti pangrugyan ti hantay nga pa nagbenepisyo, hanga pa nagbenepisyo ti dadduma, ti pangrugyanan na, no datayo nga naparaburan, ken datayo nga tattao, no malipatan tayon ti agyaman. Ti agyaman, saan laeng nga agparintumeng, agkararag ken ni Apo Diyos nga agyaman ak Apo iti parabor mo, haan. Haan laeng nga umay ka agpamisa ta na patgan di kararag mo ken na addamot parabor na ken ka, haan lang nga day ti panagyaman. Ti kapintasan nga bunga ti panagyaman di kararag mo no ammom nga ibingayan ni kabsat mo, aramatem tatalentom para ken ni kabsat mo. No ammom nga aramaten day nga sagot para iti kabsat mo, day ti kapintasan kadakkelan nga bunga ti panagyaman. Mangrugin no hammon ammo ti agyaman, mangrugin nga di bagimon ti serserbiam. Kadagita ang tatta nakadado ti issues ti gobyerno tayo. Laban ditoy, laban dita kinutkutan ditoy, naggapuan na gamin dayjay. Dayjay grasya nga na gundaway da nga agserbi, no dadduma haanen nga para iti tao, haanen nga pagimbagan ti sabali, ti pinanunot dan nga immo na para bagbagidan, haandan nga ammo ti agyaman, ti pagyamyamanan dan kadya para di bagida kamaliday jay. Iso nga ti panagyaman no ammo nga iburay dayja addaking ka, mariri na dagiti tattao dayta ti kapintasan nga panagyaman. Haan lang agpatingga ti kararag. No mariri na da nga adda Diyos gapuking ka daytan ti panagyaman. Talento. Kitaan nyo talikod. Talyawan nyo diyan iladawan nagdakkel. Ni awan tumalyaw. Wow! Dayta pinpinturan ni Brother Jim. Dadto ni Brother Jim ni. Ti original na dayta hangapin ta ti tao Guadalupe dayta. Ni Apo Santa Maria tinangiprinta ijay Tilma jay kagay ni Juan Diego. Katapta ni Brother, tinulad na. Haan nga pinta ti tao, di original na dayta. Nga po Santa Maria nang iprinta, tatatuladan na talent dayta. Na mong nga ibura di talentom para iti sabali, dayta ti pagyaman kini Apo Diyos, ialay mo, idaton mo kini Apo Diyos di talentom. Data ni Brother, pinpinturan na, no maikabil to dagitay painting na ditoy, na pinpintas to manen. Anya dayta, talento ti tao. Idaton mo nga pagyaman. Ti adda sa nikwana, itid na mo di kwa na tapno adda gaston di mang pinta. Talento dayta, no idaton mo kinapo Dios dayta nga talento, dayta ti kadakkelan nga pagyaman. No mari na dagiti tao, no addaang ka, dayta ti kapintasan nga panagyaman. Haan nga agyamyaman nak Apo ta adda sa nikwak. Agyaman nak Apo ta dumakdakkel jibi sa nikwak. Anya ti berberuken ni Apo Diyos kanya tayo, kinday tiba nang ayan na di pusom no naparaburang ka. Ayan na dagiti tattao no paraburang ka. Adda nga ro di kunana pa iti salmo nga, anya ti magunggunam no masana matagi kwam ti entero alubong no mapukaw mo met ti biag mo.
Uwan manula nga, tawon ti biyag tayo dito'y lubong. Kaya tayo ti agkamkam. Kaya tayo ti agala. Kaya tayo ti agpundar. Ngam no awan na kari na day nga laing mo, data nga parabor mo, si asin no kanto after the 70 years, matay tayo to, na siya at no maabot tayo pa'y. No awan na kari na day ta, kas anong tungor ti panagsungbat mo no data labagbagim ti pampanunutan. Anya pa ti may nga panagyaman. No di adal ka, agtrabaho ka, anya ti kapintasan nga panagyaman, saya atem nga iserbi. Saya atem nga itrabaho. Ti karo na ka, nagkarkararag ka nga maadang trabaho, idinaadang ka trabaho, puro complain mo ti biyag mo, nakarupang at talubong mo. Adaan ka ti posisyon. Na ikang katigundaway nga agserbi ka dagiti tattao. Anya ti pagyamon mo kini Apo Dios ken pagyamon ka dagiti tattao, saya atem nga iserbi. Daytoy marinada nga adda Dios gapuking ka. Haam mo nga tagikwaan, dayjay nga rod ti kamalina dagiti kakabsat tayo ka. Apandan bukudan dayjay na isagot kadakwada, dayjay ti kamali. Ngura siya kumama nga padi. Nagyaman na kini Apo Dios. Taapaya, pinili na, uray siya ti kananangan ije klase me, tarupak hambay nga maikaring agpadi, ta nagugwapo mo ti papadi, kaslaak mo tagaubog nga sulagat. Talaing ko kaamot, ti ugali kaamot, ngam anya ti kapintasan nga panagyaman, ikarkarigatam ti agserbi, uray pa'y no agkara, itublak tayo mat, uray no agkamkamali tayo mat, ikarigatam ni agserbi, nga napudno nga agserbi. Hamo nga baring-baringan, tanarigat ang agpaiso ngam subsublihanan nga rod. Ngam na ti pampanunutugan ka, siyak ti pade. Tila sermon ko ka, agdaton kayo, iimot. Kung kunam latada. Tila mo nga isermon ka, agdaton kayo, imot. Datalata mo ti bagbagamon ka da. Di da mo mari na nga padi ka, anya ti kunada nga rod ka. Diya makakararag no day tapadi kunada. Kasano nga rod nga pagyaman mo mataki na padim kanyada? Kasano nga rod nga mari na da no di ka isa-isaya. Ikarkarigatan ata, awam mo ti perfect. Dahil ti panagyaman. No naadaan ka ti sani ko, agyaman ka kini Apo Diyos, kitaam ti pagsayaatan ti kakabsa mo. Tulungam nang runa ka dagiti makasapol tanaglakamo't ti tumulong no adda no maisubli na dayjay tulong tayo kada ito ti ibagbagana kasla daytoy nabaknang nakasla nagdakkelakit ti basol na meten taapaya nang nangan nasaya at awam mainaramid na nga madi ngam nakurang di ayat na nga inted na kinni Lazaro. Anya pa iti maudi nga nagpintas nga imbagana ditoy. Kuna di ba nang ibaon mo nga rod ni Lazaro kadagijay kakabsat ko. Anya ti kuna ni Abraham, haan adda dagiti propeta bay amta dumngeg da kadakwada. Dumngeg tayo met no mapalagipan ipapuso. Kadagiti propeta hanak ba nga propeta. Ngam anya dagijay sasaot ti Dios, dagiti mensahe na ipapuso dumngeg tayo met. Kunana ka dahi tibanangan ka may mayat numapan ni Lazaro mamati dano at agungar ka dagiti natay apay kaya iyo pay lang agungar ni apong yo tadda may mangal alyakan niya yo sakay to mamati nga adalangit ken impyerno di propeta no palpalagipan na tayo ni Apo Dios oy hammo unay no kunana denggem hang kaunay agtangtangsit hanga maibagay denggem. Day talaing mo iburay mo haam mo bukbukudan. Day jay matitarigagay na kanya tayo. Wan narigat nga perpeken, narigat nga aramidan, ngam napinpintas ano padas-padasen kin ikarkarigatan nga aramidan. Ulitin tayo anya ti kunana, anya di magunggo na ti tao, no matagi kuan na ti entero alubong no mapukaw na met ti biag na. Ulitin tayo. Ipapilit tayo. Dakis ka dino na paraburang kahaan. Basta amom nga aramaten dayta nga naiparabur king kaanya dayta sa nikwa, talento, sirib, position, no kayam no adda katituray, no adda adal mo,
Anya ti kapintasan nga pagyaman mo, anya dayjay iserbim nga nasaya at kadagiti tattao. Dayjay mo ilat tarigagay tayo. No malipata mo ti agyaman kini Apo Diyos kadagiti grasya na isu dayan, mangrugin nga tabagim ti serserbiam, mangrugin a mapukaw ka. Kas anong tungarod nga sungsong batan tayo. Kas anong tungarod mat no saludsuden na no kas ano tayo nga inserbi dagiti sagot nga adda kada tayo. Ulitin tayo. Awan magunggo na ti tao no matagikuan natin pero alubong nga mapukaw na mo tibiyag na. No addaan kanya tayo dito yun, dito'y pailaang maririin na tayo tibiyagan. Ngam no addaan ka, adda talent mo, adda position mo, ham mo nga saya atin nga nalaing, kasla maririin na mo ti patay itibiyag mo. Ala umararaw tayo kani Apo Isos, iso nga pagtuladan, iso nga naggapuan ti amin nga adda kada tayo, ti Diyos nga nang parabor kada tayo, addaan tayo ko mati agyamyaman a puso. Ti agyaman ulitin tayo hanla akararag. Ipari na kadagiti kakabsat tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos a nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos a kasmatlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat kumararag tayo iti ama na ilangitan, tapno babaen ti Espiritu Santo, ited na kada tayo dagiti naan-anay akasapulan tayo, iti biag, ket makita tayo ket maikari tayo nga agbalin nga anak ti Apo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem dagiti ar-araraw mi. Para kadagiti mga idadaol iti simbahan, ni Santo Papa Leon, dagiti obispo ken papadi. Ituloy da kuma ti mangidalan iti panagkaykaysa, panagsisinaranay ken panagpapada, tapno maamiris ti amin ti simbaan, ket pudno a simbaan dagiti napanglaw. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, aramidan da kumaamin na kabailanda, ang mga trabaho ti pagsayaatan, ken pagimbagan ti amin, aglalo dagiti napanglaw, tapno naragragsak, ken narangrang ay tibiyag ti tunggal maysa. Dawaten mi ken kaapo. Para kada tayo amin na nagkaykaysa iti daytoy apadaya, maamiris tay kumati kinapateg, iti panagsisinaranay, panagtitinulong ken panagiinayat, tadaytoy iti galad ti na Kristyanuan a panagbiag. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagiti marigrigat, masaksakit, ken may dadanes, ni Kristo Jesus, ang nagsagaba, na ilansa ken natay iti krus, akanayon nga adda, ang makipagkaykaysa iti sidong da.
ti paggapuan kumatipigsa, kired ken namnamada ng agtuloy ng agbiag. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagiti ay ayaten tayo apimusayen. Awaten kumaidan ti Dios anamarswa, ti langit ken daga, iti saklang na kas ken ni Lazaro, ngaddan ak makipagkaykaysa kadagiti angheles ken sa santos iti Dios. Dawaten mi ken kaapo. Agulimet tayon tayo maddawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay matiraman nga ikararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo amay kararag kadakwada. Iraman tayo peng ikararagan dagiti anak tayo nga agtutubo nga madamati tubay da ijay barangay Dinaratan sapay kumata makatulong iti formation da para iti napinpinta sa masakbayan da ket agbalindan to nga nasaya at nga leader mangidaulo ti kagimungan tayo. Kumararag tayo iti Apo, Apo dinggem dagiti araraw mi. Dawatin mi Apo tapat gam dagiti araraw mi, agbalin kam kuma akas ken ni Lazaro anatudyo na pakumbabakin natulnog iti pagayatam, tapno mairanod kam tumat iti biag nga nanayon nga inkarim kada kami. Dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Daytoy tinapay pasantuem kuma, kenday to'y arap ay tay datun miken ka, ket sabay lapuma tamay kariday ti padaya.
Apang supapak mi kinadungong o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Manangaa si a Dios awatem kadtoy daton mi kat pagbalinem nga ubog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podnoonay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Taiso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka, kinayat na tinagpakumbaba, pinaiyanak iti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na, inispal na kami iti patay nga awan tungpal na, ket babaen ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo amin apa arswa di langit ken dagan muda iti pakaidan Hosana iti kahatwan sana iti Pudnoon ay Apo abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagig isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungan innakam minsalakan manupot sa ngalubungan babaen ti
Diyos mo, kenen ka panagunga, inakamin salakan manupot sa ngalubonga. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, titinapay ti biag ken ti kalis ti panna kaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayo ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol maili si kami ti amin ariribok maikanawa kami
Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maun mi, ken iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo, ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kari, ngaw may kakanyak, ngam ti may salaeng nga saom, mapaimbag tontay.
Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo taday ti Santa Amisa pabarwen na ti bagikan kararwami. Inwaragawag mi ket nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo. Aramidem ka di amakiranod kam to iti nagloryaan at awid na. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaig a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo tapno makapagbiag kayo asi kakapya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kay kumati Diyos, kadagiti bertudes, ti inanama, ti pamati, ken ti nadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to, iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti nasantan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.